Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ nawˬ ve maˍ pa 21 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ hk'awꞈ htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 11 maˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 11 maˬ. Awˬ lawn k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ uiˍ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, taˍ i ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ i ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, taˍ uiˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyi ma nehˉ lehˬ taˍ-oꞈ. India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ha te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ ve awˬ meh yawˇ ve awˬ ce lehˬ Amitabh Bachchan hpehꞈ ve yoˬ le. Amitabh Bachchan tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yawˇ a shaꞈ 80 hk'awꞈ hk'e gaˬ laˇ-oˬ, hk'e kaꞈ awˬ ha htawnˍ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Yawˇ awˬ meh bvuhˉ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ htaˇ, a shu kaꞈ yawˇ htaꞈ shiˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ chi hk'e hpehꞈ taˍ ve yoˬ ceˇ. Caꞈ poˍ teˇ maˬ htaꞈ ciˇ leh awˬ nu teˇ venˇ lo k'ai tuˬ, caꞈ poˍ hk'aw lo taˆ e leh mui kuiˬ lo mui taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ awˬ ha te shehˍ hpaˇ lonˉ Amitabh Bachchan hpehꞈ ve htaꞈ shiˍ ve pa taw, shu teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ awˬ ha htawnˍ ve, yawˇ htaꞈ nyi laˇ ve, yawˇ htaꞈ k'ehˉ shehˍ te maˍ laˇ ve, yawˇ geh lo laˬ leh awˬ to k'oˆ ve liꞈ ca bvuhꞈ la ve teˇ hpaˍ htaꞈ te ve yoˬ. Yawˇ caꞈ poˍ mui kuiˬ awˬ hk'aw lo mui a ve teˇ yanˇ, yawˇ awˬ paˇ lo lawˇ pfuhˍ teˇ g'aˇ mui taˍ ve, yawˇ chi awˬ liꞈ shaˉ taˇ htaꞈ ceh g'aw chehˇ ve, yawˇ htaꞈ teˇ peuˬ kaꞈ maˇ nyi laˇ ceˇ. Yawˇ mui a ve tehꞈ kaꞈ maˇ dawˇ laˇ ceˇ oˇ hpaˇ chi. Leh yawˇ mui taˍ ve hk'e te yawˇ kaꞈ hello k'oˆ leh, hello k'oˆ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ mui a leh hk'e ceh tawˇ yaw daꞈ leh chehˇ a ve. Hk'e te teˇ hkui gaˬ leh na nyi piˇ ve yoˬ. Nawˬ meh awˬ ha maˇ nyi jaw laˇ k'oˆ ve, Ngaˬ awˬ ha maˇ nyi mo jaˇ-oˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ nyi a hk'aˬ htaˇ naˬ kaꞈ maˇ nawˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ tehꞈ hk'e k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh, shu chi ma ma yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ leh yawˆ yan leh nyi a ve kaꞈ, chaw lawˇ pfuhˍ chi yawˇ htaꞈ maˇ nyi laˇ ve pa taw, yawˇ nyi ma hk'aw aˬ htoꞈ ma dawˇ le. A lo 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 ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ g'aꞈ mi-o ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ uiˍ cheˇ, dawˇ uiˍ ceˇ. Hk'e te caꞈ poˍ hk'aw lo yehˬ yoˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ k'oˆ piˇ, daꞈ k'awꞈ k'awꞈ caˇ piˇ, Hello, nawˬ g'a mawˬ taˍ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, ngaˬ Amitabh Bachchan hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ ha te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve naˉ, hpaˆ daꞈ ve teˇ htaˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, lawˇ pfuhˍ oˇ ve kaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ chehˇ, Hello, nawˬ htaꞈ g'a mawˬ daꞈ ve ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ J.R.D. Tata hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ htaˇ, yawˇ cheˇ k'ai k'oˆ ve, oˉ k'oˍ lonˉ g'aꞈ chi hui k'ai k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh k'o, J.R.D. Tata k'oˆ ve chi hpaˇ chi awˬ India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo India Airline, India Airline k'o India ve caꞈ poˍ lonˉ teˇ hpaˍ ve company ve awˬ hoˉ lonˉ k'o k'o, Tata Motor tehꞈ k'oˆ ve, Tata k'oˆ ve kaˇ te tawˆ ve company ve awˬ hoˉ lonˉ, Tata Industry tehꞈ k'oˆ ve, Tata ve mawˇ jeˬ laiˉ ceuˬ te tawˆ yehˇ niˇ myuˆ naˍ muˆ te ve naˉ, laiˉ ceuˬ ve caꞈ yehˬ laiˉ ceuˬ ve hpawˇ ve awˬ hoˉ lonˉ hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ g'a shiˍ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aw yawˇ yaꞈ taw ve ceˇ. Ngaˬ awˬ ha te shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh awˬ meh bvuhˬ ve pa taw ngaˬ hk'aˇ ngaˬ dawˇ uiˍ chehˇ ve a. Yaꞈ nyi awˬ ngaˬ paˇ awˬ mui a ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh ngaˬ ve teˇ mvuhˇmiˬ lonˉ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve, paw sha jaˇ ve sha hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve hpehꞈ chehˇ ve law tehꞈ yawˇ shiˍ la htaˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Oˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˇ dawˇ uiˍ, taˇ taˍ uiˍ. Nyi ma nehˬ lehˬ taˍ cawˇ ve law mehˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ chehˇ htaˇ ngaˬ hui aꞈ kehˉ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ paˇ lo hk'a biˇ cawˬ ve law tehꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ taˍ ve htaꞈ g'a g'aw jaw ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ a shu yawˇ hpehꞈ ve, a shu yawˇ cawˬ ve, a shu yawˇ ve awˬ meh bvuhˬ ve htaꞈ te leh, a lo ngaˬ lehˬ shu hk'a peu-eˬ shiˍ ve, ngaˬ lehˬ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, a shu yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve nyi ma ca cawˬ la puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ leh chaw chawˇ chaw paˆ muiˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma taˍ hk'aˇ chi teˇ ceuˬ maˇ daꞈ ve awˬ lawn Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ taˍ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Hkehˉ caˇ kuiˬ lo k'ai ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 14 ka nehˉ 7 te leh 14 awˬ hk'aw lo hto maˍ taˍ ve yoˬ. Hkehˉ caˇ kuiˬ lo shu ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu gu taˍ jaˇ ve, shu gu taˍ ve daꞈ jaˇ ve mui kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ taˇ ca loꞈ mui k'oˆ ve, aˬ moꞈ mui kuiˬ oˇ ve chaw nawˬ aꞈ kehˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon gu taˍ ve cawˬ k'o, nawˬ mui a htaˇ nawˬ chaw taˇ mui, nawˬ chaw paˇ mui la k'oˆ leh nawˬ mui a ve k'o, chehˇ kuiˬ k'awꞈ mui k'awꞈ mui, k'awꞈ jiˆ tcuh laˇ k'o, k'awꞈ hk'aiˍ tcuh laˇ k'o, nawˬ yaꞈ taw ve, nawˬ yaꞈ taw ve. Ca taw mui kuiˬ k'oˆ ve chaw nawˬ taˇ ca, shu teh laˇ ve htaꞈ ca tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˍ uiˍ ve chaw g'a taˍ i ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve, a shu yawˇ to htaꞈ taˍ i ve chaw taˍ uiˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve chi lehˬ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1:27 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ lo laˬ tuˬ ve teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ aꞈ kehˉ uiˍ ve yoˬ. Yawˇ ve hkuiˉ nuˇ caˆ ceh hpui tuˬ kaꞈ ngaˬ maˇ keunˍ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ ve naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ aꞈ kehˉ uiˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkuiˉ nuˇ caˆ ceh hpui tuˬ kaꞈ ngaˬ maˇ keunˍ ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ k'oˆ ve chaw a shu kaꞈ kawˆ ve, a shu kaꞈ yawˆ yan ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ tehꞈ shawˍ leh taˍ uiˍ ve awˬ yanˇ, yawˇ hk'aw yawˇ maˇ dawˇ uiˍ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve hk'aw lo k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ g'a k'awꞈ kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ a htoꞈ ma k'oˆ le, Yoˇhanˬ liꞈ 3:30 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, yawˇ lehˬ g'a uiˍ k'ai tuˬ yoˬ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ lehˬ g'a i k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve kanˉ g'a uiˍ la tuˬ yoˬ, yawˇ g'a i k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ, nyi ma chi hk'e te hkanˍ yuˬ g'a ve, yawˇ awˬ hk'aw lo hkawehˉ ve nyi ma maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, nyi ma taˍ nehˬ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ hk'aˬ hk'e ceh ceh taˍ uiˍ le k'o, Luˉkaꞈ liꞈ 7:38 awˬ hk'aw lo nyi k'o, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ geh paw la ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo Yoˇhanˬ aꞈ kehˉ uiˍ ve chaw maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shu aꞈ kehˉ i jaˇ ve kaꞈ Yoˇhanˬ aꞈ kehˉ k'awꞈ uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw leh, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ lehˬ, nyi ma taˍ nehˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, leuˉ leh kaꞈ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ puiˉ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn te leh dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ chehˇ le. Maˇ g'a yaꞈ taw sheˍ htaˇ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, teˇ hkawˇ g'a piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yuˬ law k'o, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve. Oˇ ve lehˬ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ leh, aˉ poꞈ k'oˆ bon yehˬ kaꞈ oˇ kaˬ lo te teh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ htaꞈ ca taˆ veu laˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo yuˬ laˬ htaˇ, tuˉ tanˇ ve hk'e leh yawˇ awˬ to htaꞈ hpa teˇ maˬ ceh hawˆ leh hk'aw lo pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo, chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo yawˇ loꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e te tuˬ loˍ laˇ? Daˍviˆ jawˇmawˇ veuꞈ k'aˇ k'ehˆ baˬ taˍ leh, hpa teˇ maˬ ceh hawˆ a leh, pawehˇ te tuˬ ve loˍ laˇ? Maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ jawˇmawˇ yoˬ, ngaˬ gu a ve awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh, yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ yuˬ, yawˇ sheˍ liꞈ maˇ yuˬ chehˇ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo yawˇ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh pawehˇ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ k'o, ngaˬ hui ve aˉ yaˇ, ngaˬ hui ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, ngaˬ hui ve kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi leuˉ a ve law. G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ mui kuiˬ, sha hteˇ mui kuiˬ, lawˇ paˇ mui kuiˬ, hk'a dehꞈ teh piˇ leh g'uˇ suhˍ lo teh piˇ, g'uˇ suhˍ lo teh laˇ ve tiˉ k'o, cawˇ a daꞈ a. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui ceh tiˉ g'a mui ve yawˇ hui awˬ pon k'oˆ leh k'awꞈ fuiˍ teh ve teˇ maˬ chaw, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui awˬ fuiˍ daꞈ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ awˬ to kaꞈ, yawˇ jawˇmawˇ lonˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ-oˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Pawehˇ te tuˬ ve chaw yawˇ kanˉ maˇ heˆ. Paw hkuˇ teˇ hpaˍ ceh te tuˬ ve kanˉ kaꞈ, yawˇ jawˇmawˇ veuꞈ k'aˇ htaꞈ k'ehˆ baˬ taˍ leh, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo, paw hkuˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh pawehˇ te leh, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ htaꞈ taˆ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo loꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Nyi ma chi hk'e te nehˬ lehˬ taˍ ve, a shu yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, a shu yawˇ ve sheˍ liꞈ, a shu yawˇ ve aˉ yaˇ kanˇ paˆ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh maˇ ca yuˬ puiˉ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ k'o, awˬ ngaˇ taˇ yuˬ, sheˍ liꞈ taˇ heuˆ gaˇ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ henˇ yuˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o awˬ hk'aw leh, Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ hk'oˆ chaw hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ, Moˉseˍ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ chaw hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ nyi ma nuˇ nehˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Moˉseˍ k'oˆ ve a shu le? Eˇjiˇtuꞈ Hpaˍrawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw chehˇ ve Hpaˍrawˇ ve hpaˍ te paˍ mawˇ te paˍ, a maꞈ lonˉ leh jawˇmawˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, Moˉseˍ htaꞈ chaw uiˍ lonˉ teˇ g'aˇ yoˬ, G'uiˬsha ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ yonˍ taˍ ve, anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ te g'a ve, G'uiˬsha hk'e leˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ shu yonˍ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ Moˉseˍ nyi ma nehˬ leh taˍ ve yoˬ. Moˉseˍ yawˇ maˇ dawˇ uiˍ maˇ gaˇ uiˍ. Chaw yaˇ mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ leh tawˇ yaw ve G'uiˬsha leh Moˉseˍ ceh tiˉ cawˬ ve ceˇ G'uiˬsha k'oˆ ve. Moˉseˍ aꞈ poˍ k'o ngaˬ mehˆ hpfuhˇ tawˍ leh tawˇ yaw daꞈ ve a shu cawˬ jaw le k'oˆ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve. Moˉseˍ ceh tiˉ ngaˬ mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh tawˇ yaw ve, chi hk'e taw taw uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve Moˉseˍ, G'uiˬsha k'oˆ ve nyi ma nehˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve Moˉseˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ. iˉ kaˆ biˇ a ve gaˬ la peuˬ aˉ poꞈ k'o leh, iˉ kaˆ jawˆ hkawˇ maˇ kaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, iˉ kaˆ maˇ biˇ a ve gaˬ la peuˬ aˉ poꞈ k'o, iˉ moꞈ k'o teˇ hpaˍ lehˬ, k'ai a k'o, iˉ kaˆ jawˆ hkawˇ hk'aw lo hk'aw lo hk'aw lo hk'aw lo hk'aw lo kaˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na nyi ma taˍ hk'aˇ biˇ ve chaw lehˬ, maˇ caˆ muiˬ maˇ hkui muiˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ biˇ ve chaw lehˬ, yawˇ g'a taˍ ve hk'aˆ shehˆ ehˉ uˉ peunˍ paˍ awˬ hoˉ jawˇmawˇ lawˇ paˇ paw leˬ shaˍ laꞈ k'oˆ ve awˬ meh ehˉ teˇ maˬ ceh kaꞈ, yawˇ yaꞈ ngawˇ ngawˇ hkui tcuh muiˬ puiˉ ve lawˬ. Moˉseˍ chi hk'e maˇ te. G'uiˬsha kaꞈ chi hk'e ve nyi ma htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 5 leh 11 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ vawˆ taˍ cawˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ k'oˆ ve. G'uiˬsha yoˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ G'uiˬsha yoˬ k'oˆ leh chaw yaˇ geh k'ai htaˇ, G'uiˬsha hk'e le yawˇ te toˇ ve maˇ heˆ ceˇ. Chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ la ve, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ma nehˬ leh taˍ leh awˬ ceˬ ve nyi ma yawˇ veuꞈ teh leh yawˇ kanˉ te taˍ ve htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo htawˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, nyi ma nehˬ leh taˍ puiˉ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui nyi ma uiˍ nyi ma mvuh chehˇ ve le. Ngaˬ hui paw la htaˇ aˬ htoꞈ ma pfuhˇ tawˆ la taˍ ve le. Ngaˬ hui paw la htaˇ awˬ k'o nyi hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui suh k'oˆ kaꞈ awˬ k'o nyi hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ k'o nyi paw la ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ awˬ bon, G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve pa taw, g'a caˇ ve g'a dawˬ ve shiˍ la ve puiˉ la ve cheuˬ la ve shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma hpehꞈ la ve, lawˇ paˇ paw leˬ sha hteˇ hpehꞈ la ve, awˬ hoˉ hpehꞈ la ve, jawˇmawˇ hpehꞈ la ve, oˇ ve teˇ hpaˍ pa taw, nawˬ hk'aˇ leh chaw chawˇ chaw awˬ hk'oˆ kaꞈ nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve cawˬ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. A poˍ ehˉ teˇ maˬ hk'a maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ suh laˇ k'o hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ca toˇ nyi ve na, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ g'uˇ suhˍ lo oˉ k'oˍ boˆ aꞈ leh yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve taˍ uiˍ ve yawˆ yan ve, yawˇ nyi ma sha jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, lawˇ pfuhˍ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ hk'aˉ juˬ lo g'aꞈ chehˇ ve, jawˇmawˇ laˬ ve kaꞈ maˇ g'aꞈ maˇ nyi, oˉ k'oˍ g'aꞈ maˇ pui. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ maˇ yawˇ maˇ yan te ve laˇ ve le tehꞈ yawˇ dawˇ ve chi pa taw, ca kuˬ leh na ve yoˬ. Lawˇ pfuhˍ oˇ ve kaꞈ jawˇmawˇ g'uˇ suhˍ lo gaˬ htaˇ, Jawˇmawˇ nawˬ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chaw chi ma ngaˬ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh, paˉ ehˍ boˆ leh oˉ k'oˍ pui ve, nawˬ ngaˬ oˉ k'oˍ maˇ pui laˇ ve le tehꞈ k'oˆ piˇ. Lawˇ pfuhˍ chi k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ponˬ laˬ htaˇ nawˬ jawˇmawˇ maˇ te sheˍ htaˇ, nawˬ g'uˇ suhˍ jawˇmawˇ te taˍ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ, mvuhˇmiˬ hk'oˆ chi hk'e te toˇ laˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ leh yawˆ yan leh oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ maw maw leh suh ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ shu duˇ tuˬ piˇ ve yoˬ. Mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ chaw haˍ chaw behˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, naˬ beuˬ pa taw suh ve yoˬ. Suh ve pa taw duˇ tuˬ aꞈ piˇ ve yoˬ. Maˇ maw maw ve awˬ yanˇ gaˬ leh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ te leh iˉ uiˍ lonˉ haˉ lonˉ te laˇ ve teˇ yanˇ naˇ, tuˍ hpfuh hk'a peu-eˬ lonˉ baˬ peuˬ ve. Lonˉ baˬ peuˬ ve teˇ yanˇ naˇ, tuˍ hpfuh iˉ kaˆ chi lonˉ baˬ peuˬ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, miˬguiˬ hk'oˆ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Oˉ k'oˍ baˆ teˇ hpaˍ chaw g'awˇ ku teˇ hpaˍ hpiˇ hpehꞈ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ ve le jawˇmawˇ ve oˉ k'oˆ, hk'aˬ ve le haˍ g'awˇ yaˇ ve oˉ k'oˍ baˆ, hk'aˬ ve jawˇmawˇ ve awˬ g'awˇ ku, hk'aˬ ve le lawˬ lehꞈ k'oˆ teˇ g'aˇ ve awˬ g'awˇ ku k'oˆ ve chi, a shu kaꞈ fuiˍ maˇ g'a-o jawˇmawˇ-oˬ. Chi pa taw chaw yaˇ-oˬ, suh laˇ k'o awˬ g'awˇ ku hpehꞈ laˇ gaˬ k'o, hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve law tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ chi kaꞈ oˇ yawˇ hk'aw yawˇ dawˇ uiˍ ve, yawˇ hk'aw yawˇ caˆ meuˍ taˍ ve jawˇmawˇ g'a hpehꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ pa taw yawˇ sheˍ liꞈ yuˬ taˍ ve awˬ ngaˇ yuˬ taˍ ve htaꞈ yawˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ la leh yawˇ kaꞈ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇmiˬ htaꞈ k'awꞈ caˇ leh cawˇ ve awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve a poˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ meh bvuhˬ ve, paw sha ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve, jawˇmawˇ g'a hpehꞈ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ pa taw ngaˬ hui nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Chaw yaˇ chaw chawˇ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Awˬ k'o nyi paw la ve, awˬ k'o nyi k'oꞈ e tuˬ ve, teˇ g'aˇ teˇ pawˆ paw la ve, teˇ g'aˇ teˇ pawˆ suh tuˬ ve, nawˬ awˬ taˍ nawˬ g'a nawˬ ve, nawˬ shaˍ laꞈ g'a hpehꞈ ve, jawˇmawˇ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ liꞈ tehꞈ taˇ dawˇ. Nawˬ aꞈ tcuh laˇ ve kanˉ hk'e ceh dawˇ taˍ. Ngaˬ chi ma piˇ laˇ pa taw ngaˬ chi hui kanˉ g'a te tuˬ yoˬ. Shaˍ laꞈ te tcuh laˇ k'o shaˍ laꞈ g'a te tuˬ yoˬ. Lawˇ paˇ pawˆ lehˬ te tcuh laˇ lawˇ paˇ pawˆ lehˬ hk'e shu aꞈ ga piˇ ve kanˉ g'a te tuˬ yoˬ. G'a ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ liꞈ tehꞈ maˇ dawˇ leh, ngaˬ g'a te tuˬ ve kanˉ tehꞈ nyi ma awˬ hk'aw hkanˍ yuˬ g'a ve k'o, a shu htaꞈ kaꞈ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh pawˇ g'a awˬ chawˇ te g'a tuˬ yoˬ. Nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ cawˇ ve pa taw, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ-oˬ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˬ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui maˇ gu taˍ ve, ngaˬ hui maˇ dawˇ law taˍ ve leh, Ngaˬ hui g'a maˇ keunˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve hk'e zuhꞈ nawˇ la ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, caˆ muiˬ hkuiˬ muiˬ ve chaw maˇ heˆ. Nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htawˇ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ puiˉ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hoˉ g'a te tuˬ yoˬ. G'a sheh k'ai tuˬ yoˬ. G'a maˍ g'a sheˆ tuˬ yoˬ. Awˬ vuiˬ hk'a biˇ g'a yuˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui g'a te ve kanˉ chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ tehꞈ shawˍ taˍ leh, dawˇ uiˍ ve, caˆ muiˬ ve, hkuiˬ muiˬ ve maˇ cawˬ ve hk'aw lo, teˇ geh kanˉ te chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ pehnˇ ve nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo, teˇ geh awˬ chawˇ awˬ paˆ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ ceh tiˉ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Paw sha ve chaw kaꞈ loˍ ve yoˬ. Paw sha ve chaw ceh tiˉ cawˬ leh kaꞈ maˇ hpehꞈ. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ maˇ cawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Vuiˬ paˍ hawˇ paˍ ceh tiˉ cawˬ leh, vuiˬ caˇ paˍ maˇ cawˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, aˉ pawˇ suhˉ k'a kanˬ, suhˉ k'a aˉ pawˇ kanˬ ve hk'e le, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ kanˬ daꞈ taˍ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve, nyiˇ caˇ baˇ caˇ ve, fawˉ mehˍ daꞈ ve, ngaˬ hui maˇ cawˬ leh, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve hk'e, teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ htaw kuiˬ k'aˉ kuiˬ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ maˇ g'a cawˬ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. A shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Te ve kanˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˇ tuˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve, dawˬ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ to htaꞈ taˍ leh, ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ leh ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a yaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na-e laˇ sheˍ. Venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ htaꞈ pa taw dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha geh lo ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Chaw yaˇ chaw chaweh hpehꞈ chehˇ ve htawˇ kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve htaꞈ mawˬ htaˇ ngaˬ hui ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve laꞈ sheh gehˬ tuˬ, hkui sheh kaꞈ yawˇ hui htaꞈ ga piˇ kuiˬ lo k'ai tuˬ vaiˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ga laˇ-oˆ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ hk'a maw maw cawˬ naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ. G'uiˬsha ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ aˬ htoꞈ ma te kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ aꞈ taˍ leh G'uiˬsha a loˍ hk'aw lo ca leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma nehˬ leh taˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, teˇ nyi ma G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ venˇbaˆ k'awꞈ nyi chehˇ, bon kuiˬ yaˇ k'aw htaˇ ngaˬ ca maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ geh laˇ leh, venˇbaˆ nyi chehˇ ve k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, yawˇ k'oˆ laˇ peuˬ yoˬ, yawˇ k'oˆ laˇ peuˬ yoˬ. Venˇbaˆ kanˇ paˆ htaꞈ yawˇ te luˬ peuˬ, yawˇ htaꞈ ngaˬ g'a leh yawˇ kanˇ peˇ chehˇ, yawˇ ve awˬ ceˬ te tuˬ maˇ k'awꞈ peuˬ. Teˇ nyi le ngaˬ g'uˇ suhˍ nawˬ k'ai chehˇ, ngaˬ hoꞈ ve awˬ hk'aw ngaˬ tawˆ la peuˬ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ lo, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ pon k'ai chehˇ ve, yawˇ k'oˆ laˇ peuˬ yoˬ, yawˇ k'oˆ laˇ peuˬ yoˬ. Venˇbaˆ kanˇ paˆ htaꞈ yawˇ te luˬ peuˬ, yawˇ htaꞈ ngaˬ g'a leh yawˇ kanˇ peˇ chehˇ, yawˇ ve awˬ ceˬ te tuˬ maˇ k'awꞈ peuˬ. Teˇ nyi le ngaˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai chehˇ, ngaˬ hoꞈ ve awˬ hk'aw ngaˬ tawˆ la peuˬ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ lo, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ pon k'ai chehˇ ve, yawˇ k'oˆ laˇ peuˬ yoˬ, yawˇ k'oˆ